start rồi chứ. Là có bài start rồi gì. À rồi chúng ta bài này vô. Kono man khele. Khắc sang mà nó. Ai tổng lại thì mới hay sửa. Ở vài tin được. Coba cungke. Saya ada. Iya go. Porenai Matthew chapter 28 ni 19 kuri no porenai aboni bagai no thangdi sengsar ganangai bebak borok ni thani thangai borok no ani sagri snamdi pha sajala te phula ka thani mungbai mungoi borok no baptisma rodi Sukna hawa tongai maya ganang apa kaito nono bilai ke hambai rogu tamni ke apa kini nangni saja no kaito apa boro age kesam lamo tongmani tabo keta lamo phaidan bagai nang boro no ringgi na khapa tini takok hamsajak tini takok pol te tini bukugriya nang boro na apa tini ni langmani busabo apa nang bomong suja dite apa nang kisaina jar kaito Hake porogi জীবন te prone langmani bagi afar subrai neng soba jadi te prone neng kaham khai ni tudul jadi te nini holy spirit than bai khai nei borok halbrum rum te langma tongsak nono suri thangmana bagi afar neng borona asibar khai te than jadi apa hake ong bai sini apa tini ang nini mengine phasala ni phola katha ni mengine apa ang o sini takuk te bukuk songno kai to ang nini mengai phasala phola katha ni mengi baptis mangai kai to ni subagani bising ki khaja apa na asibar khai ni subagani joto nai to ngai ke joto taku bukurok ni bising ki kai to sing boroni thaka go hamai tuklung mana bagi na asibar buga ji singba apan khani singba amen thai makha sini elembago mathai atai sini 19 nukha Jisu Kristo boni sagri rokno dagi mani ko kamani bangai dagi khangke sengkai to ni kotma ka hamno khnama bai simia nungma bai simia rengma bai simia rengkhangke seng borokno phungnani manai dai te o kotma ka hamno sima bai simia sikhangke seng borokno mothangmani lamago toima phainai o jinis no tini Jisu Kristo boni sagri barosna rokno bo paithago bo sukna ha thangnani pro o kokthare no bo phoreng klang thangman na sengmi to makhata purbukrok boni banginai seng elambak ni mote tini mathai 28 ni 19 20 samani hai hayung nangai ni rok thangri hunai sau
हायुं गोनाङै थाङै bolong halong bakhogui गोबां मानसिनि ताकु बुखुरकनो ख्रिस्टान स्नाम दिहुनै साव ख्रिस्टान स्नामा बाय सिमिया बरकनो फास हाजला फुला कथारनि मंगै बेप्तिस्म रो दिहुनै साव बरकनो ख्रिस्टान या सागरी काहाम स्नाम दिहुनै साव ताकु बुखुर बनमागै फारि ओ ककथाय बिसिंते जों बेप्तिस्म रोमानि बखा थानाय ओ कायतनो ककथाय किसा खुब तामानि बिसिंते कायतर जतन साका आसिबार खायथो आमेन रसा लायनाय Tal. Namka. Age wan cuma. Age wan cuma. Age wan cuma. Age wan cuma. Tamni ba ngasika. Tal. 산디 Amniba. Agi porima. Agi porima. Amniba. Tal kaya saya. Palke kaiton thani senja phari suri lainai borok ni jibon borok ni langma tongsak kaiton lobui thangma thang borok family khagaibo tei okrangaibo sakrangaibo kaiton yakayak te kaiton surnai kaiton sam tangnai ngai mo thago kaham sam tam ngoi thani semborok ni jibon borok langma ni bagui se palke suri lai Haleluya kaksang nila das subrayung sakmang pulaya farai tini nini thani masukhu kaito ini snamjak o sal kusungmani sal tolawo kaito tini New Year hayako bosor katal ni dino kaito sung borok 3 jona no kaito borok ko thamno sung nini sajla samui mangkha kaito no paiplaya hamba o lo tini borok ni simi borok sajla te pula katharni mungbai borok baptismo nakha kaito nung borok no subadi borok ni langma kaito borok no suri thangi manani borok kaito nung bai chali atuike langma tongsak no suri mana bagai subadi kaito hake borok ni family o bo haine hai kaito no subadi borok do to palbak sakke borok nok musa mana suri mana bagai no subadi kaito hake borok kaito langma tongsak nini thani go seboi borok baptismo namarok no kaito borok sai mana bagai no subadi kaito hake borok ni wan sobui tong borok no kaito no borok success kaito all lotni thani te biya pari masuru kaito borok 3 jona no nung subadi kaito sini taku khoroksa hamsa ei khoroksa ni mungka pol ei khoroksa ni kha kaito ei rebi ka kaito nung borok no subadi all lo taku te khub song borok tini sajlate plakthar ni mung betis song kha kaito all borok no subadi borok no naikhlai jadi kaito age borok ma phani kok na oi ma phani musuk tei tong nai ma phani kok na nai ei ni kathar bible ni je kok sijak ni mote borok ni kathar bible no mani oi tong nai kaito borok no snandi khorok sa borok no kaitor borok kathamno christian kaham hunai sijak na tei khenung borok no subadi kaitor hake borok kaitor mungskani bagai phana kaitor borok ni thani borok ni langmao kaitor
kebeng mengkrei ke nono suri thang manani nono lobui thang mana bagai neng borok no subadi kaitor borok tabuk mungsab saimia ko kaitor ini borok has latei phlak tharni mungbai baptismo namani kaitor borok tini thani gos hewoi nau kaitor borok tini kaitor neng osung sarno phiok nai nei serai kata lengi asai mana borok bisas khai kaitor borok gos hewoi nau olot nung borok no subadi ake borok ni langma tongsak nono suri manani nono lobui manani borok Christian kaham hunai sijagai mana bagai neng borok ni khaw kok sadi kaitor ake borok neng bai sali ake nono suri woi nono lobui tongoi mana bagai borok ni langma tongsak borok no ni subadi ollo ma phani kok nanai haike borok no kaitor ni snam kaitor ollo nin thani be bag ya phar kaitor saya suya suri jagai tongkhan na kadi haisya phanu ini musuk tei suri jagai tongkhang ke ini phasa late phlak thani mungbai baptis manai sini takte bukuk sononi paiplai hamari kai suri ma san praise the Lord hallelujah ini kaito hallelujah ini hamya phayate boyar kutung phayate soitan sitra phayate kaito nu samar tai brong Allah nono lob nai suri nai nono suri goi laboi broni langma tong sak thamane bagai bron thani nu subadi tai takhok tai buku somrang tini khrop thana nang thani ba kono ke kebeng ma derama koroma tap phairo jadi kaito tini brong soitan khurini yogoi phayoi nini krus ni ya phango gop khrop bonoi nono suri goi laboi thamane bagai brono bongso piri ning hamari khlai praise the Lord Allah tai broni langma kaito kemai thangphano bongso piri hamari ngoi tongna bagai kaito nu subadi soitani theorio tai brong sobui ase kaito nu subai tongdi jisu ni mukhar bai churi san amen kajang paithan suri paithan sukna hawo tongnai mathanai kotor sublai jisu nono bilai hambai tanju apa sini takuk khorok noi sini hamsaja te pol te sini bukuria ini apa borok ni sakno ya pharei te apa nongbrano khosaina kha nini elembak ni besabo nong te hakini ni mathangmani registaro apa boroni bomono nong pisaina kha patini sini kaito hake kaito nin thani ya por subrai boroni langma nini thani siapa te boroni jibon nin thani ya pharu subrai tini borok serai jibono borok khalo gui kha sigui te apa sikla toroi te kotor ngai nono hamjak nai te nono kirinai nini samono hamjak nai ngai basai mana bagina hamri klai praise the Lord Lord tabo sung pai thago apa hanya hai sung thangai nai sung bai tongdi te tini sapung kolok tongdi sing pai asa jora nasna nai koloi tuduri tongjani nai buga jisu ning bai afan thani sumna sa amen belake hambai sung jisu ni bagina ya pa kotor ke kaisa khor layan hambai na le hambai na sibanya de joto bai sibanya de sakomne Cibai na di cibai. sekang dikon banagra de sekang dikon banagra de oh dikon bai sikana kada hambai joto banyak itu to bai ka hambai na de hambai soitani khurini yok kha noi no hambai na lai di neng tini phasa late phulaga thani mungbai baptis mangmani nini ongklogo je nini ama baba ba mothani takuk tei bukuk song nono neng masimang nai jor jobordasti ro khaijak de khaijaya ga neng nini khusi bai de neng kai torno masinai hini musugo ingo do hingke belai ke hambai nini bumung hamsajak jamatia ha hamsajak jamatia neng boroni roi sabari bo para belai ke hambai mothani bumung de sai mano neng tabuk je baptis manamani o mothani bumung sai de ma belai ke hambai neng tini phasa late phulaga thani mungbai baptis manamani nini ama baba ayake mothani borok kebo khoroksa singnono jur joborosti khaijak de khaijaya engke neng nini musugoi kaitono mango neng nini sakbai thang musugoi ni tini baptis nana blai engke neng bo mothao baptis na kha ha paradise so acha nini bumung ha Paul Tripura belai ke hambai neng tini baptis namani nini nono kebo khoroksa se jur joborosti neng baptis mananai ba neng tini teimalonai nei khoroksa se nono joborosti khaijak de ha kok sadi do khaijaya na
belai ke hambai ke ni bumu ha Ria Tripura de Tripura Ria Tripura angke nang bomo thao tini baptis na kha paradise na belai ke hambai